Kohile valla, Hadila ja Pihali külad pidasid ühise külapäevana oma 430. sünnipäeva. Praegu elab neis külades kokku 150 inimest. Siit on pärit selektsionäär Rudolf Tamme, leelotaja Laine Mesikäpp. Hadilas asub arhitekt Anton Soansi projekteeritud Mikkuri talumaja, mida peetakse üheks sõjaeelse arhitektuuri pärliks. Täna elab küla oma igapäevast elu, hoiab au sees oma kultuuripärandit ja ajalugu. Jääb seda tänast päeva ikkagi tähistama ka üks elus olen, see Pärn. Ja ta toob rõõmu nii siis tänastele kui ka homsetele külaelanikele. Hadila küla kohta esimesed andmed on Taani hindamisraamatus ja seal on siis esinevad kaks küla nime, see on siis mitte Pihali, vaid Pühali. Ja teine oli Orro. Ja Pühali, miks Pühali? Sellepärast, et siin kandis enne meie aja arvamist juba elasid eestlased siin. Siit üle välja on üks niisugune väikene metsatukk on. Seal on kivikalme, mis 30. aastatel lahti kaevati ja leiti sealt leide. Vana Mesikäe Pants. Minu vanaisa ja tema naine Ann. See on Anni ema Indriku Mari. Ja see on Anni isa Indriku Juhan. Siin on Laine Mesikäpp. Yeah.
oleme Adila küla 430. sünnipäeval jõudnud Adilas kuulsa Mikuri taluhäärberi õue ja leidsime ajast toimetamast maja tänase peremehe. Talu koht on väga vana ja no, ta on 120 aastat tagasi välja ostetud. Ja kui veel kaugemale vaadata, siis ürikutes on kirjas peale Põhjasõda oli see küla üks väheseid, kus olid inimesed veel elus. Siis teatavasti oli ju katkem ja näljahäda ja kõik käisid üle, aga Adila külas oli siiski inimesed olemas. Nagu selle aegse tava järgi kõige vanem poeg pidi saama taluomanikuks, aga siis oli esimene maailmasõda ja kõige vanem poeg jäi kadunuks ja siis kuna minu isa oli nagu järgmine vanuselt, siis jäid tema peale. Ja tema oli ka Saksamaal sõjavangi, sõjeti Preisimaal ja nägi seal eesrindliku põllumajandust. Sel ajal oli Preisima üks arenenumaid kohti Saksamaal. Ja siis nende uute ideede valgust tuli siia ja hakkas ise talu pidama. Väga kena kõlakoda on tekkinud loomulikult lipumastid ja kõik muu siia juurde. Et küllab siis tegelikult võib ütelda, et see külarahvas on ikkagi piisavalt aktiivne. Seda kindlasti, et rahvas tuleb ikka kaasa. Ma muidugi alati võib öelda, et võiks rohkem tulla, aga tuleb kaasa ja ikkagi aitab ja aga siis üksipäni ei jõuakski teha. Ja no mis eriti no, meile rõõmsaks teeb on ju tegelikult see, et lapsi on päris palju. No, kui siin sa isegi ütlesid, et on kiikesi tehtud ja muid atraktsioone, siis on mõeldud lastele ja tegelikult, kui vaadata ka statistikat, siis ju Adila Pihali külas selles mõttes ei ole halvasti midagi. Noori peresid on. Jaa, seda kindlasti. Noori peresid on ja ma arvan, et tulevikus tuleb neid ikkagi juurde ja et noored ikka ka otsustavad jääda siis maale ja siin nagu edasi siis tegutseda.